cas los pw zoo lawm txhob txhav na. คืออยากให้พวกอ้อยเก็บข้อมูลเนาะ เพราะว่าเบิ่งตัวจริงสภาพการตายเป็นแบบนี้แล้ว อยากให้บ้านยั่งยืนให้ คือเขาจะเอางานศพไปเชียงขวาง แล้วอยากให้บ้านมีหนังสือให้เวลาเดินทางที่เนี้ย นั่นแหละเด้อ เพราะว่าพ่อแม่อยู่เชียงขวาง แล้วให้เขาเอาลงได้ไหมหรือจังใด เดี๋ยวถ้าปรึกษากับบ้าน เออ ปรึกษากับบ้านเลยเนาะ เออ ถ้าพวกไอ้ต้องบอกนะ ให้ได้นะ Ntsia saum los koj. Neb txhob txwm so raug li no los yog ntawd na. Hlua ces koj khi rau caj dab ces koj tsis txhos caug los nej zawm koj na, dab dab na nyab. Cov ua cas siab tawv tag mus no thiab twb muab peev xwm thaij tau koj tseem ua tiag tiag. Xua ntawd tej au tswb tej nab ris nws thiab puas muaj dab tsi os? Ib pliag neb cia lawv tuaj ces tas loj lawv xua lawm, mab lawv xua lawm, kuv phais lawv coj mus lawm. Xua nws cov khaub ncaws rau zoo rau hnav mas, twb yuav los? Twb yuav lawm tso. Kuv twb muab tso rau hauv nyob hauv. Yog lawv xyuas tas lawm ces muab nws tso thaum nws tsis txhais, neb cov khaub ncaws zoo coj los txhos. Nws puas muaj khaub ncaws zoo dab tsi? Mus lawv hais koj. Mus yug nub kas. Xyov li, tsis pom qab piav li os, khuv xim nws li. Xwb nej me phoj mas phoj has kom hais los nuj xwb xwb na. Los koj keb xwb. Khwv xi meej moo npias nub neeg nyeem pab mas ni le. Qhov ni los yug tham ma das los kuv puas nuj xwb yug le qhov ni na. Xwb ni los koj mi phoj vas los liab ua na mas txiv na. Xyov li nyab, tsis paub xyov nws muaj kev nyuaj siab ntsi tab sis nws twb muab hlua dai li no ces twb thaij duab xa tus hluas nkauj tab sis thaum ntawd nws tseem thaij tau duab. Ces nws dai tag ces tus hluas nkauj twb muab xa rau nws niam tij nkawd thiab tab sis nkawd tseem tias nyaj nws ua dag xwb. Tus no na, tus nrog nws nyob pom hej kas. Pom sawv los ces yog tsis pom nws no ces mam li sawv los nrhiav txhua qhov no ces nws tsheb los kuj nyob thiab no ces thiaj mam li tawm mus sab nram no na, twb muab dai rau nram sab nram no, dai caj dab rau sab nram no. ອັນນີ້ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈວ່າບໍ່ແມ່ນຜູ້ອື່ນເຮັດໃຫ້ ເຮົາຕັ້ງໃຈຂ້າຕົວຕາຍ ແຕ່ວ່າຈະໃຫ້ລົງມາແບບນີ້ວ່າ ບໍ່ແມ່ນຜູ້ອື່ນເຮັດໃຫ້ ແລ້ວເຂົາຈະເອົາຕົວໄປ Tsis tau, nws npab nws nyuam qhuav tuaj no ne. Ntawd ne, niag nrad na. Twb niaj hnub nrog nej saib sib nraus kuv tsis paub ntag. Koj tsis tau paub ntag los? Yog li ntawd ne, nej twb niaj hnub nrog dab ntxawg los mus saib sib nraus ne. Li ntawd na ntshe thaum wb noj tshoob koj tuaj ntshe pom ib vuag xwb koj tsis cwb os. Li cas los yog yuav mus mas mus nrog lub tsheb no ua ke zoo.